Bye. dulu lah. Dibilang, masa ngecrek ginjal diomelin pakai ininya. Jangan ngomel dia. Iya. Kan dia belajar aja, oh daerahnya begini. Nih, kita lagi belajar nih. Tidak mau gangguan nih. Oh, ya. Jangan lama-lama itu aduh. Lima sih semuanya. Lima perkara. Ya. Kalau tiga mah ganjil di mana-mana. Lima lima perkara. Apa-apa kayak Bang Kopral sih. Oh. Wah, tambahin lagi. Emang kalau Bang Kopral yang mantepin mah udah enak banget. Iya. Tenggas, tenggas. Halo, 1, 2, 3. Baiklah hadirin, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kami sampaikan salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tentunya terlupa pula kami sampaikan salam hormat, selamat malam, selamat berjumpa kepada warga masyarakat khususnya wilayah Kecamatan Kosambi dan Kecamatan Teluk Naga dan juga sekitarnya tanpa terkecuali yang tidak saya sebutkan desanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan rasa bangga tentunya kami di malam hari ini dalam rangka menyambut HUT RI yang ke-79. Kami ucapkan semoga tambah sukses, tambah makmur, tambah jaya, gemah ripah roh jinawi, tidak kurang suatu apapun. Amin. Wabil khusus teruntuk wilayah desa Cengklong dan sekitarnya tanpa terkecuali. Hadirin kami ucapkan juga selamat malam, salam hormat teruntuk aparat pemerintah baik sipil maupun militer. Wabil khusus teruntuk aparat ataupun staf desa Cengklong dan sekitarnya. Tentunya yang kami hormati kepada Bapak Lurah, Bapak Sekdes, Bapak Mandor, Bapak Jertulis, Bapak RW, Bapak RT, dan juga teruntuk bapak-bapak para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para mualim ulama, para sesepuh yang terkemuka di wilayah desa Cengklong dan sekitarnya tanpa terkecuali. Dan juga kami ucapkan salam hormat, selamat malam teruntuk para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian. Tentunya di kesempatan malam ini, di malam hari ini tentunya berjumpa bersama kami dari seni tradisional Lenong Cahaya Muda yang di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Enan Johansa dengan alamat kawasan Kampung Cengklong, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Hadirin tentunya di malam hari ini hadirnya seni tradisional Lenong Cahaya Muda di tengah-tengah Anda dalam rangka merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 1945 yang tentunya di hari ini jatuh pada hari Sabtu, tentunya tanggal 17 Agustus 2024. Ucapan kami semoga selalu panjang umur, sehat, waras, berkah, dan juga sukses buat desa Cengklong dan sekitarnya. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian, tak lupa juga tentunya kami ucapkan salam hormat teruntuk para tokoh masyarakatnya, tokoh pemudanya, para mualim ulama, para sesepuh yang terkemuka di wilayah desa Cengklong dan sekitarnya, yang tidak saya sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami di malam hari ini. Dan di kesempatan malam hari ini, sebelum kami persembahkan satu jalannya lelakon Lenong semalam suntuk, seperti biasa akan kami persembahkan dengan satu acara, yaitu acara pertama yang telah sama-sama kita simak, lagu-lagu tanpa syair ataupun lagu-lagu maras tempo dulu. Dan untuk acara keduanya kami persembahkan dengan acara lagu-lagu khas Betawi, Betawi asli tempo dulu, atau lagu-lagu gambang kromong asli Betawi tempo dulu. Dan meningkat acara ketiga, yaitu kami persembahkan dengan acara lakanan lagu Gayadit ala kadarnya, tentunya sebagai acara selingan selama para seniman dan seniwati kami berhias ataupun berdandan dan sutradara kami mengatur cerita, kami persembahkan dengan acara lagu-lagu dangdut ala kadarnya. Dan tentunya acara puncak di malam hari ini kita saksikan dan kita simak bersama sepak terjangnya lelakon dari awal sampai akhir bersama seni tradisional Lenong Cahaya Muda. Ya hadirin, sebagai lagu pertama dalam acara lagu-lagu gambang kromong tempo dulu, yuk kita simak satu alunan lagu Cente Manis Dimakan Manis. Baiklah hadirin, tentunya sebagai lagu pertama, yuk kita simak satu alunan lagu versi Selamat Datang. Terbingkis lagu ini buat staf desa ataupun buat aparat kelurahan setempat yang tentunya kami hormati di malam hari ini, dan juga buat para keamanan yang bertugas tentunya kami ucapkan selamat menjalankan tugas. Yuk kita simak satu alunan lagu versi Selamat datang. Selamat mendengarkan. Di kuda lari satu dua kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidak sama kuda yang belang. Cipir ada buahnya layu, cipir ada buahnya layu, jabula hijau jatuh di tanah. Pikir ada jangan terlalu Papi Uung. Pikir ada jangan terlalu, kalaulah jodoh masa kemana. Kredit ada Jungjang Semarang, buat Bapak Rura Samsun, buat Pak RW PRT. Kredit ada Jungjang Semarang, ambillah kisah di Kampung Duri. Barura Pak Samsun, buat PRW PRT nya juga. Badan terselip di kampung orang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Kue bolu kue rengginang, kue bolu kue rengginang, ya kalau roti-roti dalam tetap. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, setengah hati si buat apa. Warung bingung gedong sawangan, warung bingung gedong sawangan. Bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Bapak rapat saya rapeti, papan rapat saya rapeti, ya sudah rapat beruang-ruang. Belum dapat abang dapeti, belum dapat abang dapeti, sudahlah dapat dibuang-buang. Tunjuk kait di kolong serang, Tanjung kait kolong serang, saya lagai karang-karangnya. Buat Bapak Rera Samsun, buat Pak RW, Pak RT. Tanah kait kita disayang, saya kait di dalam ketenang. Dalam boleh orang-orangnya. Weh, nggak terang ya. Ini suaranya. Demikian tadi sebuah lagu versi Selamat Datang. Terbingkis tentunya kami ucapkan selamat datang untuk para hadirin, para penonton yang dari depan ataupun dari belakang, yang dari samping kiri atau samping kanan, yang jauh ataupun yang dekat. Tentunya teruntuk saudara-saudari sekalian, tak lupa pula kami ucapkan selamat malam teruntuk para pedagang, si abang ataupun si empok yang lagi berdagang, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. Amin. Dan juga teruntuk staf desa Cengklong di sana ataupun aparat desa Cengklong yang belum kami senggol namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami di malam hari ini. Tentunya kami ucapkan semoga desa Cengklong semakin jaya, semakin makmur tentunya di tahun yang berikutnya. Amin. Begitu juga teruntuk warganya, buat bapak-bapak, ibu, saudara-saudari sekalian, warga desa Cengklong dan sekitarnya, kami ucapkan semoga menjadi warga yang selalu rukun, damai, tentram, sehat walafiat, gemah ripah rojinawi, tidak kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga teruntuk para keamanan yang bertugas tentunya di malam hari ini, buat Bapak Babinsa, Bapak Binamas, Bapak Hansip Kamra, dan juga bapak-bapak keamanan lainnya yang bertugas di malam hari ini, kami ucapkan selamat menjalankan tugas dan juga tentunya selamat menyaksikan acara-acara kami di malam hari ini, tentunya bersama seni tradisional Lenong Cahaya Muda yang dipimpin langsung bersama Bapak Enan Johansah. Tentunya dengan alamat kawasan Kampung Cengklong, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Nah hadirin, kembali untuk lagu selanjutnya, yuk kita simak lagi lagu Gambang Kromong Tempo dulu dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Mana ini? Yang lagi di kantor semoga terhibur selalu. Yang udah hadir buat staf desa, buat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor, Bapak Sekdes. Kenapa si Bang Butali? Ya jiwa manis si Bang Butali. Kalau saya ikat tali-talinya, sayang tali-talinya, nanti putus air di kali. Aduh sayang, nanti putus air di kali. Jangan sampai putus, jangan sampai putus sobat yang baru. Cente manis ini dianya, yang hitam manis siapa namanya? Burung nori terbang tinggi, balik turun di atas bahan. dianya. Tarik Neng. Buat Pak RW, buat Pak RT yang punya depan sana ya. Padi lulut si padi mayang. Iya jiwa manis si padi mayang. Padi cerek tangkai ladanya. Sayang, sayang adenya Papi Uung. Sedang diturut, sedang disayang Papi Uung. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, aduh sayang apa rasanya. Pelat mesin kapal udara, tidur medusi dengar suara. Oh, oh indah sekali duduk di pinggir pantai, sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, aduh gagah perkasa. Mana Pak Lurah Samsun? Pak RW, Pak RT-nya juga ada kali mah. Diamlah diam, si bangka nyala. Dewa saya si bangka hulu. Jembulan hijau jatuh di tanah. Saya jatuh di tanah. Buat Pak RW, Pak RT-nya juga. Diamlah diam, sabarin dulu jiwa saya. Diamlah diam, sabarin dulu. Adalah jodoh, ada jodoh, boleh menjadi mobil Fiat, taksi tambangan, boleh dilihat, dipegang jangan. Pertamanya aku tak mengerti mengapa diriku ditangkap polisi, digebukin setengah mati. Aku mau menyiksakan diri. Kalau tidak karena bulan, ya jiwa. Tarik, Neng. Buat Pak RW. Buat Pak Lurah belum datang Pak Lurah ya? Hah? Ya dikumpulin Bang. Kue bolu, kue rengginang. Iya jiwa manis kue rengginang. Roti dalam tetampang. Sayang, sayang adenya RT Ungut. Dari dulu sudah dibilang RT Ungut. Darilah dulu sudah dibilang Bang Inan RT. Setengah hati, aduh sayang apa rasanya. Cente manis di selapeti, lagu cente manis mohon diganti. Ya demikian tadi satu alunan lagu Cente Manis Dimakan Manis. Dan terbingkis pula lagu ini kami bingkiskan buat rombongan ataupun grup dari PKLB yang senantiasa selalu tampil tentunya di setiap pementasan lenong dimanapun berada. Terima kasih banyak atas kehadirannya buat grup dari PKLB. Dan terbingkis juga buat yang punya YouTuber, khususnya buat Bapak Haji Ali Bewok beserta rekan-rekannya yang punya channel Ali Bewok, khususnya ngerekam semua lagu gambang keromong ama lenong. Jangan lagi di sini, dia mah di ujung laut juga ditemuin, didatengin. Kelabu los. Dan terbingkis juga buat aparat desa Cengklong yang hadir, kami ucapkan selamat datang, selamat malam buat bapak-bapaknya ataupun staf desanya, dan juga buat panitianya di sana yang tentunya seksi sibuk ya, terbingkis selalu buat staf ataupun aparat desa Cengklong. Ya ada bingkisan nih dari grup Cahaya Muda. Aki-aki bawa buntelan, ada kuda jalannya miring. Tolong dong nyeduh kopi yang kentalan. Kalau ada kuenya 5 piring. MC aus itu mah. Dan tentunya di kesempatan malam hari ini live streaming tentunya dari channel Bapak Ali Bewok. Buat yang mau nonton di HP ataupun di YouTube juga ada. Mau siang mau malam juga ada. Ketik aja channel Ali Bewok. Ya hadirin, kembali kita simak lagu berikutnya. Sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Terbingkis juga buat Bapak Mandor, Bapak RW, Bapak RT, segenap aparat desa Congklong dan sekitarnya. Kami ucapkan semoga terhibur dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Sayang disayang tidaklah sama kuda yang belang. Bapak Lurah Samsun, Pak RW. Satulah dua, si kuda lari. Bang Olir. Sayang disayang tidaklah sama Bang Olir kuda yang belang. Buat Bang Olir. Setelah dua gampang ditarik tuan. Satu dua gampang ditarik, tidak sama abang seorang. Sayalah tarik untuk talinya tuan. Saya tarik putus talinya. Saya tarik hati budinya. Tidak lain si jali-jali sayang-sayang disayang, lagunya enak Betawi asli. Tidak lain si jali-jali sayang-sayang disayang, lagunya enak Betawi asli. Capek sedikit tuan, tidak peduli saya. Capek sedikit tidak peduli, asalkan senang di dalam hati. Jalilah jali, ini namanya saya. Jali-jali ini namanya, kambang keromong cahaya muda keluarannya. Tarik Neng. Bapak Hasan. Bapak Hasan. Tanjung. Tanjung Burung Kampung Melayu Babasan yang punya kedoya. Sayang disayang Babasan. Kain pelekat jahit perenggi. Babasan. Ibarat burung di cabang kayu, ibarat burung di cabang kayu, mau dipikat terlalu tinggi banginan. Burung ladara merah bulunya, burung dara merah bulunya, dengar suara serta lagunya. Bajang betali sutra, sayang disayang tak kalah tulang baunya canggih. Buat Pak Ali. Bajanglah bajang betali sutra, sayang adenya bakalan tulang baunya sangi. Dilihat gampang, pegang susah sayang, dipegang, dipegang susah, berat bulan di atas angin. Jengkini ada undang dia, jengkini ada si gondang dia. Kalau begini parura orangnya mana? Di atas pisang, di bawah jantung, sayang sayang disayang, kalau ambil cuka saya tumpahin. Di atas pisang, di bawah jantung, sayang sayang disayang, kalau ambil cuka saya tumpahin. Biar dicincang saya, dihukum gantung saya. Biar dicincang, dihukum gantung. Lo. Iya, demikian tadi satu buah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Terbingkis lagu ini buat Bapak RW Emin, Bapak RT Sinan, Bapak RT Minan, dan tak ketinggalan juga buat Bapak Mandor Jamalun. Juga di sini ada Bapak Mandor Rindan yang dari Desa Pangkalan selaku keamanan di gudang. Baiklah hadirin, tentunya untuk selanjutnya sebelum kami persembahkan lagu berikutnya, satu acara khusus untuk menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Kami akan persembahkan dari salah satu sanggar Cahaya Muda untuk meragakan pencak silat ataupun kegiatan-kegiatan dari Sanggar Cahaya Muda yang beralamat ataupun berkawasan dari Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Nah hadirin, baiklah kali ini yuk kita simak, kita saksikan persembahan dari Sanggar Cahaya Muda Kampung Cengklong, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Selamat menyaksikan. Mari hadirin, buat bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, kita simak ataupun kita saksikan persembahan dari Sanggar Cahaya Muda Desa Cengklong. Selamat menyaksikan. Iya, terima kasih tentunya telah sama-sama kita saksikan persembahan dari Sanggar Cahaya Muda yang beralamat dari Desa Cengklong. Sukses selalu buat Desa Cengklong, semoga maju. Amin. Kembali terbengkis juga buat hadirin semua bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang baru datang, kami ucapkan selamat datang dan selamat berjumpa di malam hari ini bersama seni tradisional Lenong Cahaya Muda yang di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Enan Johansa dan tentunya dengan alamat kawasan Kampung Cengklong, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Nah, hadirin kembali untuk selanjutnya kami beralih lagi ke lagu-lagu Gambang Kromong tempo dulu. Tentunya selama menunggu para artis pendukung kami yang sedang berhias ataupun berdandan yang akan mengisi acara lagu-lagu dangdut ala kadarnya. Karena belum selesai semua dandan, maka kembali kami persembahkan lagu-lagu Gambang Kromong tempo dulu. Ini kita simak lagu berikutnya, Setembul Langkuan. Selamat mendengarkan. Pak RT Minan. Buat Pak RT Sinan. Buat Mandor Jemalut, RW Mim. Cipir ada buahnya layu, jambu hijau jatuh di tanah. Cipir ada buahnya layu, jambulah hijau jatuh di tanah. RT Kari. RT Sinan. Pikir ada, jangan terlalu. Pikir ada, jangan terlalu. RT Minan. Kalau jodoh masa kemana? RT Minan, Mandor Jemalon, RW Mim. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. RT Minan. Siapa bilang tidak disayang? Buat RT Minan, RT Sinan. Nyari duit 30 juta susah amat ya. Pikir ada, jangan terlalu Pak RT Minan. Mana Pak RT Minan ya? RT Kari. Kalau lah jodoh. Masa kemana? Iya buat PRT Minan. Laju laju perahu laju. PRT Minan ada kali mah. Laju perahu laju laju sekali ke Surabaya. Lupa kain perinan dengan baju. Lupa kainku dengan baju. Jangan lupa kepada saya. Buat PRT Minan, buat Abang Siman. Tanjung Kait Kalang Serang. Bapak RT Minan. Tanjung Kait Kalang Serang, saya kait karang-karangnya. Ada kali dari PRT Minan. Pinjam tukin buat selendang. PRT Minan ada kali mah selembar mah. Buat Pak Lurah Samsunnya juga, buat Pak RW. Saya tarik Pak RT Minan, Pak RT Minan, putus talinya sayang sayang. Mana Pak RT Minan ya, dia nyumpet. Kalau saya cari-cari Pak RT Minan, Pak RT Minan, mana orangnya? Pak RT Sinan, RW Mim, Tanjung Burung Kampung Melayu, RT Mim, RW Mim, RT Sinan, kain plekat jahit perenggi. Buat Pak RT, Pak RW, ibarat burung di cabang kayu, ibarat burung di cabang kayu RT Kari. Mau dipikat terlalu tinggi RT Kari. Tiup suling berbunyi bangsi. RT Sinan, mana RT Sinan? Bangsing ditiup berpatah-patah. RT Minan, tidur miring rasa di samping. Ini belum pada nukarin tak emang ini. Nukarin sendalnya putus. Oh tuh mana yang mana dia? Ya, nempel kayaknya sama bangku. Tidur miring rasa-rasa di samping Pak RT Kari. Terbayang-bayang di bulu mata. RT Kari. Ini tak ada tunggang cemara. Ya ambil kisah dari kampung Duri. Badan terselip kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Ditambah lagi Pak RT Minan. Ketelah jangan diseret, kalau diseret kena tanahnya. Baru Samsun belajar kenal, jangan mengeret. Baru Samsun bonong-bonong ya sama Pak RW. Anak orang. Buah tuh Pak RT Minan, Pak RT Minan sayang. Si buah duren, duren, duren sayang. Kalau hatiku rindu sayang, Pak RW sayang dari kemarin. RT Minan, laju laju perahu laju. RT Minan, lajulah sampai ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju, tidak lupa kain dan baju. Janganlah lupa kepada saya. Papan rapat saya rapetin. Sudahlah rapat beruang-ruang. Belum dapat saya dapetin. Aduh, alhamdulillah saweran dapat 14 juta. Kurangnya banyak. Belum dapat. Pak RT, mana Pak RW ya? Saya dapetin saya. Sudahlah dapat dibuang-buang. Buat PT Minan sedang diturut lagi disayang, lagi diturut lagi disayang. Bercerai muda rasanya. Buat PT Minan cabut lagi. Kalau ada sumur di ladang, kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Panjang. Apa berapa pos tahu ini? Belum ada, bukan RT Minana mana masih ada kali ya. Jeruk Gantung PRT Minan di Tanjung Karang, Karang, Karang. Kalau mencari untung PRT Minan, baru Samsun di kampung orang. Bapak Asad, PRT Minan, RW MIP, laju laju perahu laju. Kemana nih? Kemana nih? Kemana nih? Lajulah sampai ke Surabaya. Buat Pak Lurah, RT Sinan, tidak lupa kain dan baju Bapak Hasan. Tidak lupa kain dan baju Bapak Hasan. Janganlah lupa kepada saya. Buat Ajamal, layang-layang terbang melayang. RW Mim jatuh di kongsi di gambar wayang. RT Minan, Bapak Hasan, siapa bilang tidak disayang Ajamal? Ah, Bapak Lurah. Ayo deh. Nih target kita 14 juta ini. Masih kurang banyak soalnya. Pak RW, Pak RT. Yuk kita keroyok yuk. Kita mau depan, kita dirame-ramein sini. Apa saya turun ini urusannya? Tidak lupa kain-kain dan baju Bapak RT, Pak RW, Pak Mandor, mana orangnya? Tuh, tuh, tuh ngerogoh tuh. Tuh. Oh, ngerogoh apa kali? Janganlah lupa kepada saya. Biru, bukannya kain. Biru, biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah. Buat PRW, buat PRT. Sakit rindu bukannya main. Sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Baru Samsun. Paling enak mangga udang. Paling enak mangga udang. Pohon tinggi buahnya jarang. Paling enak orang bujang. Paling enak si orang bujang. Pergi kemana tidak yang larang. Baiklah hadirin, tentunya demikian tadi sebuah lagu Stambul Langkuan. Tentunya telah sama-sama kita dengarkan di kesempatan malam hari ini. Terbengkis juga lagu ini buat Bapak Lurah beserta staf ataupun aparat Desa Cengklong dan sekitarnya. Buat Bapak Mandor, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Ejer Tulis juga di sana. Juga buat semua hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, tentunya kami ucapkan semoga terhibur di malam hari ini. Nah hadirin, untuk melangkah acara selanjutnya, kami akan berganti acara dari lagu-lagu Gambang Kromong tempo dulu. Akan kami persembahkan acara berikutnya, yaitu dengan acara lagu-lagu dangdut ala kadarnya. Kami ucapkan selamat menyaksikan acara kami selanjutnya. Terima kasih. Cek cek.